Мексикалық инженерлер жүгірумен айналысатын адамдар үшін ақылды күртеше ойлап тапты. Подиум деп аталатын ерекше киім жүгіріп келе жатқан адам денесіндегі көрсеткіштер мен жаттықтырулардың барысы мен нәтижесін алақандағыдай көрсетіп береді. Дәл сол кездегі жағдай туралы барлық ақпарат Bluetooth арқылы спортшының смартфонына беріледі. Әсіресе мұндай құрылғы мен әдіс жүрек қағысын біліп отыру үшін маңызды. Егер жүрек қағысы жиілеп белгілі бір шектен асатын болса, спортшы бұл туралы біле алады. Себебі телефон оған тиісті ақпаратты жібереді, немесе белгі береді. Бұл температураға да қатысты. Осылайша атлет қашықтықпен жұмсалған калория санында біліп тұрады. Ғажайып күртеше арқа тұсына бекітілген жұқа қаптама арқылы күн сәулесінен қуат алады. Ал оның үстіңгі беті су өткізбейтін матамен қапталған. Инженерлердің айтуынша, ақылды спорттық киімге келесі жылдың басынан бастап тапсырыс беруге болады.